নবাগতদের স্বাগতম। নবাগতদের স্বাগতম। Buini bodolni BJP yakar phai BJP phainairokno chwng lamsogo. BJP banner romnairokno chwng lamsogo. BJP ebong IPFT chwng o jaga ekota divos, ekota sonmilon o jaga khaijakha. Tinta o jaga Belbari block tei Mandai block ni pura tini chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri phaikha. Tei bwskango chini Tiprasarokni bagwi, chini Tiprasarokno hamkraini bagwi bo kok saiklangkha, kok kwcharkha. Thansa tongkha khai, ekota tongkha khai, chwng agugwi mano. Chini dophano chwng teibo shoktisali khai mano. Abo wngmano chwng thansa tongna nangnai, ekota tongna nangnai. Tei tini chwng Manik Sahajini yakromwi CPM ni leader khoroknwi borok tini joining khaikha. Bwskango birodhi bolte kuno tonglak. CPM Congress, CPM bai Congress chini Tiprasarokno soson khaikha. Ruwa haikhe chini thwi kusubkha. Chini Tiprasarokni bagwi hamkrai naliya. Chwng abaino tabuk Tipra Motha, BJP, IPFT thansa khai samung tangwi chini Tiprasarokno tabuk kahamni lamao tlangnai, sikkani kahamni lamao tlangnai, chini borokno lama kaham phunuknai. Belai belai hambai.